Hi everyone, I'm KristinaShrestha. Today I'm going to talk about the source of administrative law. Administrative law is not a codified document or well defined law like a contract act, penal code, transfer of property act. It is essentially unwritten, uncodified, and unjudgment law. It has developed slowly in the wake of factual situation before court. इसको मतलब एडमिनिस्ट्रेटिभ ल चाहिँ एकदम धेरै डकुमेन्टेड भइसकेको र वेल डिफाइन्ड जस्तै कन्ट्र्याक्ट ल पेनल एक्ट ट्रान्सफर अफ प्रपर्टी एक्ट जस्तो चाहिँ होइन यो पहिला अनकोडिफाइड अनरिटन फर्ममा पाउँथ्यो होइन जजमेन्ट ल चाहिँ भनिन्थ्यो तर अहिले बिस्तारै बिस्तारै चाहिँ बिस्तारै कोडिफाइड हुन थालेको छ एडमिनिस्ट्रेटिभ ल प्रिन्सिपल्स एन्ड रुल are found in many sources. धेरै सोर्सहरुमा चाहिँ एडमिनिस्ट्रेटिभ लको प्रिन्सिपल्स र रुल्सहरु फाउन्ड गर्न सक्छ. The following are the main source of administrative law. 1. That's the Constitution. The Constitution contains some provision dealing with the manners and principle of government administration and accountability of public bodies and officials. भन्नुको मतलब the Constitution ले चाहिँ गभर्मेन्ट एडमिनिस्ट्रेसन कसरी चलाउने र त्यसको अकाउन्टेबिलिटी पब्लिक बडिजहरूले पिपल्सहरूलाई कसरी दिने भन्ने कुरा चाहिँ कन्टेन गरेको हुन्छ कन्स्टिट्युसनको प्रोभिजनमा. इट मेनली प्रोभाइड ब्रड प्रिन्सिपल एज टु कन्डक्ट अकाउन्टेबिलिटी अफ गभर्मेन्ट, the principle of direct democratic participation by citizens and the rule of law. यसले मेनली चाहिँ एकदम धेरै ब्रड एस्पेक्ट दिन्छ कन्स्टिट्युसनले जहाँ चाहिँ एउटा गभर्मेन्ट चाहिँ कसरी अकाउन्टेबल हुने र कुन प्रिन्सिपलले चाहिँ डेमोक्रेटिक पार्टिसिपेसन दिने र पिपल्सहरूलाई रुल अफ लको अन्डरमा ल्याउने. इट अल्सो इम्बोडिज द प्रिन्सिपल अफ सेपरेसन अफ पावर बाई एलोकेटिङ द पावर टु लेजिस्लेटिभ, एक्जिक्युटिभ एन्ड जुडिसियल बडी. भनेको यसले चाहिँ कन्स्टिट्युसनले चाहिँ सेपरेसन अफ पावरलाई पनि क्यारी अन गरेको हुन्छ जसले लेजिस्लेटिभ, एक्जिक्युटिभ र जुडिसियरीलाई छुट्याइदिएको हुन्छ. Constitution of Nepal made various provision about the power and function of administrative law. Administrative bodies, administrative authorities को power and function को बारेमा धेरै कुरा बोलेको छ. Like in part 5 restructuring of state लाई restructure कसरी गर्ने भन्ने कुरा and distribution of state power, state को power को distribution को कुरा. part 6 ले president and vice president को कुरा गर्छ. part 7 federal executive, part 13 provincial executive, part 14 local executive, which are also the source of जुन चाहिँ अहिले पनि source of administrative law को source छ. article 273 ले के भन्छ भने in case a grave emergency arise in relation to sovereignty and territorial integrity of Nepal or the security of any part thereof, whether by war, external attack, armed revolt, extreme economic breakdown, natural calamities or epidemic outbreak, the president make proclamation order or declared emergency to be enforced in Nepal, specific part thereof. भनेको मतलब लाइक प्रेसिडेन्टको पावर के हुन्छ भन्ने कुरामा चाहिँ यदि चाहिँ राष्ट्रिय हित विपरीत हुने कुनै पनि दुर्घटना आयो भने राष्ट्रपतिले चाहिँ इमर्जेन्सी डिक्लेयर गर्ने पावर हुन्छ भनेको छ. यो पनि एडमिनिस्ट्रेटिभ ल भित्रै पर्छ. लेजिस्लेसन अर्को सोर्स हो लेजिस्लेसन. Law adopted by Parliament, which may be effect of creating an administrative agency or a specific procedure to be compiled by the specific authority in exercising power, can be considered the primary source of administrative law. भनेको मतलब अब गभर्मेन्ट अफिसियल्सहरूले यो काम गर्नु पाउँछ भनेर पार्लियामेन्टले बनाएको लहरू चाहिँ प्राइम सोर्स हुन्छ एडमिनिस्ट्रेटिभ ल. द स्ट्याच्युट क्रिएटिङ एन एजेन्सी नोन एज इनेबलिङ द एक्ट अर प्यारेन्ट एक्ट क्लियरली डिटरमाइन द लिमिट्स अफ पावर कन्फरेन्स सर्टेन एजेन्सी. भनेको मतलब त्यो स्ट्याच्यु पार्लियामेन्टले बनाएको स्ट्याच्युहरूमा क्लियरली स्पेसिफाई गरेको हुन्छ कि कति पावर चाहिँ उसलाई दिने, कति पावर चाहिँ अरूलाई दिने भन्ने कुरा. An administrative action exceeding such limit is an ultra vires, and in most countries the court will be ready to intervene and invalidate such action. भनेको
त्यो पावरभन्दा माथि गएर कुनै पनि एडमिनिस्ट्रेटिभ अथोरिटिजले काम गर्छ भने त्यो चाहिँ अल्ट्रा भाइरस हुन्छ। अर्को छ 3 मा छ डेलिगेटेड लेजिस्लेसन, rules, directives and the regulation issued by Council of Ministers, and each administrative agency are also main source of administrative law. Main source of administrative law scholarship is concerned with delegate legislation to determine its constitutionality and legality, validity, and ensure that it has enforced the fundamental right of citizen. Article 4 मा चाहिँ judicial decision, much but not most of the doctrine had evolved and control administrative powers. Judicial analysis ले चाहिँ यसलाई control गर्ने गर्छ. They increase the accountability of administrative action and act an anchor between the notification, circular, etc. to be linked, compile directly, indirectly with constitutional and the statutory provisions सँग link गर्नको लागि help गर्छ. Thank you.